Good morning, morning Samoa. Talo falava. Tai fatalo fatu. Ele nei tai au mātango fia o tātou alfai mai ai. I whanunga le lei. Tātou whafo i le vi inga mal whaftai le atua. Ona olana puipuinga si o tātou wola. Ia o tātou ta oto mo tātou mo moe i lungo tātou moenga. O te mana o te taitonu ua lewa le aso i nisi o autou. Ai mai se lava o oi Amerika o te iloa leo ua Fiafia o tō ua manawanga ruenga. Ia whamalo atu. Whamalo le tautua, malo le onasai te ute ma whiau. Whianga iai ma o tau le nai tua ke lope. Ia o lea whatoa ala whai mātou. Ia o ke longangi usila, o Australia, o le ua o uli o kou ngei vai kaimi. I ngei kua vaenga le aso. Ia Fiafia mwhaftai. Vi ia le tua lo na lofa malona ngalilei. Ia i tātou lana whanau. E oi lava i tele o taimi tātou te whaangalo ia o na o le tele o fuafuanga whai. Ai vi ia lo na ngalilei. E le mawhai o na ia tu lafo ina i tātou. I lana whanau. I le aso. Ma le aso. Ia, le wausu. Le wausu le ngaluenga. E le nei tai au matangofia o te alfitu. On me mali ai. Ke ia alfia va veusu le kai me suenga. Ke ia alfia veusu kau kava le alwa ngafi. Ia, o le me tau dia lava o le laulia ma le yaso fa popo yaso o le tatou wola. O ama yo tau fatalo fatu i le sofa man malo yesu keriso lo tatou li mo le tatou faola. Ia, ona mea sili na ia saunia ma ia whaia mo i tātou yaso uma o le tātou wola o te langona i aise i aso e le atotoa i le malosi mau ai fo i mai o le tino pe tai whaftai pe le tua ona e le te le tula fo ia i tātou lan whanau e ai fo i a inga tātonu o lo o awhea i le ofitia i le ao le whanoa noa. Ona o le malanga le maliu maleoti a whai e eise si o tau ia iai le mawhana whana o le alofa o le atua ia te o tau. Whaisi pisa ne tai au, whaisi pisa le awala. Ia, o ke longa ilo spisile ia o kou ngai Amerika ia o le pisile ia mātou isa mātou pumo mo i nei Malaka i Malaysia. Ia mo ia e pisi ai le pistele. Ele pistele. Ia. Tātou Fiafia mawhaftai. Ona o le nei wa tātou au lia mai le aso mua le nei o le whapitoa lava i le whainga whilwhilinga si o tātou atunuu ia o kena longa o koi kiki maea po ua maea fo ia a tona ia nisi tu malo o lo whaanga solo pea tu malo te tele ia pele i kai fo inga uma ia tu malo uma ia whaftai o le asa sa tātou elu iai mo mato tātou whatatali iai ia le nei ua ulia mai malmanuia ia le asa si mea o lo tātou whatatali lo mo tātou talo ia mole atu ia alofa anga ia o whamanuyanga si o tātou tunu i Samoa awa lo lato alfaiva i o lato whainga whilwhilinga i le nei tai au ia ar taimi le nei a tātou so le ngā le kuwai i anga o maile kusa le mea sa kako iai sa kako whakakari kuwai ngā pālwhanga Lea lau pāwhanga, ke le lopo i le waalau mua mai luma Nei lol pole ai le waalau mua mai luma po ai le waa le kutkulia maia po o luma fo i le afa waa, po o luma le waa a koa pe ia whasalau ngā peking wha yaso ia
ia tausia le whaina whiwhiringa se tātou tunu. Tātou e lalai whafo, tātou tu il mulpanga, ia tausia ai whaiuna manuia le nei aso, aua ne iai ni pewhea tupu mai, ia paule pewhea leo wa aia kua i le News and Observer, i le pre-polling, i le whakasa, le hole e whakasa whaleata wha. Le ana whapea mai oa le ana tuli ai mataofia e malo malo o i la tau fo i o lo tiute le nai tu whainga palota. Le ana whapea mai o taofia ma ban e le malo ia nisel au whasalau le media ia male au whasalau journalist ia tailo iai a tono e toi whamautu mai se lipoti mai la sonei o te langona foi ele ai lava se mea ato atoa e ai tau lava nei whawhita uli ia mani pewhe tupu mai ai ia ai tato na fo talo mo tato on site ia se va ai le pisi mai o tato vai si pisi ai ia ai si mata upo e tasi alea no manatu whapea se tuu se uma ia whainga suenga le nei tai au ai mana ia le avatu mta upo le tas ia e whaapupu oi fo i tato whasoa i le asoa tai au mea mua whawhetai mo i lato malava sa maolako comment matango fie se atono o atu i le auli ona momoli atu leo lo whaanga i lato malava sa mafuta mai ai a whapea maua mai il whasoa le nei tai au matango fie ia e no whetona tau mai po whea nai te mafuta mai ai ia no matango fie ai lea matango fie lea mana ia le manatu o si uso lea ia ngalo ia u se umo toe sa ili lea mana ilon fina ngalo wa avea lea mamea ua maua se mata o puonga lava se o tato tala noa ia ipea uma whainga suenga au tai au nei o te fia whasoa tu i se tasi o comments tu ina mai i lunga le video lea sa o whasoa tu ai e winga i le se ali whasalau o plotu se o lea sa o tango screenshot langa message ia malona ingoa au wa ngalonga ku kongola api ai se ka ua ku le pea uma whainga suenga ai o le comments lea lea na ia whaalia mai ai whai mai si uso lea po le ala u au ia puloku e maualunga ku puloku ia au ma teletu sa ma puloku mai awal fai me ave o puloku fa le lope ke wa ave o puloku le il famas ngonga lokai ma oe ya malo faftai faftai ya mamika ima yelo ya puloku faftai il fa ele afoi faftai mo lo finangalo ai o te fia silia tua le usolea te fia silia le usolea ole al mea ngai maulunga i puloku ole ale mea ngai maulunga i pulotu le ana o reply atu ele sautati na sa o reply atu ele sautati a mea ngai le kadi mai ka umai mea le maulunga i puloku ia walau sina fia sa mo le langi atoa i le mea nai maulunga i lau kama puloku mamaoa e lau kama puloku ai o katkong o ngai mako e Fiafia skaringa puloku le lopo o ele singa e whaiela mionga e maulunga e sao le mau si uso lea e maulunga tu pulotu nei loa ai se
nanga mawalunga Gaoi e puloku e matua i mawalunga mamawa e le Gaoi o pulotu e tupe tangata Samoa o le alfa maninga o tala o na ele to tas ele to tas se tangata ma se ainga na fai me na pulotu wa fai so ya leo tfa mani e la tala sa o e mawalunga ku puloku ya kaika nanga mawa e mawalunga la Gaoi malang kau fa valea malongo fu ma ai afunga ya inga kawaki ai ai le kia male pole puloku wale ma ye puloku o mealanga ua mawalunga i lava ia sio uso na Fiafia o e vivi ma i puloku yanga meanga e fai tole okay o fofo ya o ya o ya se ka o kulo ngoa i pe a uma fainga suenga ke o fofo ya o ya o ya ngofo nge malau mai mawalunga pulotu ali ia faftai le wailo atu o ele sanganta le lango malosi i le Gaoi o kaufa valea male ayafu o lau kama brots fangasa o kwa kala ya o ele faftai o na te vi ma e faftai ya pulotu ilana mio o le Gaoi male ayafu i tupe tangata Samoa ya o le fai mai koe kikifa upuloku langa lo ya woi a fai te ma ua mai e tato au mai moama tato mai pa angal MUSS MA LE FA'ASOA e yeise sina te moli mau mai na fa upulotu ilanga fa lo ya awa paule mele o fa maongia o wa masfulu kausanga o kau mafa yesko ingo puloku ele se menga maua foi langa falo ia le ngala ko ka palaisa mo e kulifa fo oi ora ngawinga ora kamba le nga comments maker e ka kongwa me pepelo puloku o lo po ia le ska kai le lo pe kasi alfa valea puloku ma valea ia si uso le nga che umaka o kule ngoa ile da fa uma ia fenga swenga stime ne ya uli Nonga winga o kakale makwai kariko ngua me valea puloku malanga fa alo ia autai loa ile ese so le nei la langi a to tanga Samoa na totele Fiafia ia le tulanga sa e pulotu ele o si amu ele o si amu o te faftai fo ilan tau whainga sa alu tau whaia vea malo ia alarmen tupu Fiafia ele atua ele o koe ngaka e kaungalo ia aisea ia va aien mele fai o Gaoi fa valea ka Samoa o ke ofo se ia foi fa valea se skanga kangu ai koe lua fa valea tangata o lona tunu o nai unga li e faina ia lato fana witi au koe lua lelo ia la kamale nga comments mai koe lua li so le fa valea ka se o tātou atunu ia ole talana ia o eli uso ia fai o ia so famo moenga e fai puloku ngaloka o kala ie le fai a kut fasoa na se o alofa ia te oi e fa vifianga e fosia puloku e sau e loka ia ala sina fia le puloku olo o makua e yai ni fa mau kuku e lo e fa mau ngi ai longoi ya faida lau kamo puloku e alu e molia alea ole asu e umaku fa mau ngi nga uma mala kala lo fa yak ele ayese fakko puloku ai lo puloku e pelo la kala le fa yaku alu e molia o kalsa onga ya ole si usole ava pela e Fiafia e puloku e pelo la kala pe isa faku alu lai molia ale ala la ka penga lola i fa amao nginga uma e fa amao ngia la kala le fa ya o ke le fa ko skala li si skamana o ke le fa ko skala skama le ang comments mai ke le fa ko skala ai Samoa tato to e feloa i le tu stai o le uli ia leo o fale mai tono le onga
na tangofia sulu me o la ia aluro fo e tapena pena ia le tapenanga mo suenga whanau i le nei tai au ai tato toi whaasoa ai meo leo uli nei e ai mata upu o ngā leo te fia whaasoa tuai Samoa o leo te fia whaasoa tuai o te whawhetai i le uso lea sa manai alanga comments lenga sa a reply a tuai ana pō matango fie wangalo e kia uso so Nicolau e po ai sei umau toi mensa toi luna so famana ia yolan faso al faso tonu lavana lena ufo ke faso kwa ile asonge nai mata upuanga o mata upu ia o ke le fefe o ke faso kwa ke le fefe o kaukara sa o kwa la ele defamation ai kaukara sa o kwa menga kup ai tato faso ai stemele uli ai taimi nei alofa tele atu mo o tou Samoa na ia paanga o woma inga manuia whainga whiwhinga se tato tunuu alofa atu MUSS MA LE FA'ASOA le nei tai au tato te whera i stemele uli nei whaasai fua